Добры дзень. Мяне завуць Павел Баркоўскі, я буду вядоўцам сённяшняй сустрэчы. Шаноўныя сябры, я рады вас вітаць тут, у клубе «Імагуру», на мерапрыемствах Лятучага ўніверсітэта. Я вельмі рады, што вы знайшлі самае каштоўнае, што ёсць у чалавека ў наш час, гэта уласны час, каб сюды прыйсці. Лекцыі Лятучага ўніверсітэта ў гэтым годзе аб'яднаны агульнай назвай «Галоўнае пытанне». Гэта, з аднаго боку, падкрэслівае той лозунг, той дэвіз, які абраў на гэты год Лятучы ўніверсітэт, і, спадзяюся, не толькі ён, назваўшы гэты год годам беларускага мыслення. З іншага боку, галоўнае пытанне як агульная назва для курсу адсылае да таго, што ў наш час вялікіх катаклізмаў, войнаў, пертурбацыяў вельмі пажадана спыніцца і задаць сабе галоўныя пытанні, якія перадусім змушаюць нас задумацца, што мы робім, як мы робім і дзе мы гэта робім. Сёння ж я вельмі усцешаны прадстаўляць чарговую лекцыю у дадзеным цыкле. Гэта Ігар Бакун, усім вядомы беларускі філосаф, паэта, лаўрэат прэміі Гедаровіца. Я хацеў бы сказаць пару словаў перад тым, як Ігар пачне сваю лекцыю, узгадваючы так яшчэ падзеі 20-гадовай даўніны, калі толькі ўпершыню пазнаёміўся з Ігарам, ён тады узначальваў такую цікавую культурніцкую арганізацыю, як Еўрофорум, які меў такое невялічкае памяшканне недзе ў так сутарэннях Менску, дзе Ігар праводзіў большую частку свайго часу. І вось там у яго, як я зараз памятаю, доўга ляжаў такі таміна Гайдэгера «Быццё і час» на нямецкай мове, якую тады Ігар казаў: «Што ты з ёй робіш? Чытай, буду перакладаць». Вось, ну, перакладае ён, відаць, яе гэтаксама ж доўга, як я свайго Геракліта, таму мусім яшчэ пачакаць трошкі-трошкі. Але чаму я ўзгадаў той перыяд і вось гэтыя творы Гайдэгера? Бо, як мне падаецца з таго анонса, які я прачытаў разам з вамі, тое, пра што будзе казаць сёння Ігар, будзе трохі сугучна таму, пра што калісьці казаў гэты вядомы прафесар філасофіі з Германіі, таму, што мусіць культываваць наша мысленне сёння, калі патрэба у навуцы ці патрэба ў навуковай філасофіі, яна ўжо адышла на другі бок. І што тады перадусім можа выратаваць наша мысленне, што можа выратаваць ісціну? Вось гэта, відаць, самае інтрыгуючае пытанне, якое можна сабе задаць. І ў сённяшняй лекцыі, якая мае таксама вельмі інтрыгуючую назву «Пасля філасофіі», Ігар, відаць, нешта падобнае і паспрабуе нам зрабіць. Калі ласка, Ігар Бакоў. Дзякуй, Павел. Ну, я рад вітаць усіх тут, у гэтай невялічкай утульнай зале. Адразу скажу, што я памыліўся крышачку з жанрам свайго сённяшняга выступлення. Чамусьці мне казалася, здавалася, што сюды прыйдуць тры з паловай філосафы, людзі, якія даўно адзін аднаго ведаюць, і мы ціха, мірна вот, як бы, пагаворым пра Гайдэгера, канец філасофіі, задачи мыслення, то есть, ну, вот пра такую абсалютна, как бы это сказать, унутраную для філосафаў тэму. Ну і разыдземся, таму што, ну, вот, як бы я памыліўся. Тым не менш, Зараз я на хаду буду спрабаваць прыдумаць нейкі іншы жанр, вот для сябе вызначыць. І проста хачу зразумець, а ці ёсць тут студэнты філасофскага факультэта ці аддзялення філасофіі? Ага, усё ж такі спакуса была моцная даведацца, што будзе пасля філасофіі. Ну, вяртаючыся да тэмы, насамрэч жанр майго сённяшняга выступлення гэта такія, скажем, спантанныя вольныя рэфлексіі на тэму «Пасля філасофіі», якія будуць ісці паралельна з асабістымі ўспамінамі. То есть я для себя вызначыў, што тэма «Пасля філасофіі» гэта яшчэ і тое, што адбывалася са мной асабіста пасля сканчэння аддзялення філасофіі в 1986 годзе. Вось, і сярод гэтых падзеяў, вот, якія са мной адбываліся асабіста, ну, это былі самыя розныя рэчы, там, як бы, сустрэчы з паэзіяй, літаратурныя, як бы, практыкаванні, выданні кніжак, пісанне кнігаў, розныя падарожжы, але ну, вот сярод гэтых рэчаў было і гэта гучыць крышачку камічна, тры асабістыя сустрэчы з канцом філасофіі. Вось. Я паспрабую вот расказаць, як гэта адбывалася і што гэта былі за сустрэчы. Першы раз я сустрэўся са смерцю альбо з канцом філасофіі ў 1985 годзе. Я тады быў на пятым курсе аддзялення філасофіі і пісаў дыплом па Гайдэгеру, па позняму Гайдэгеру. Ну, трэба сказаць, што сама постаць была такая скандальная і крыху забароненая, не до конца ясно забароненая, але тым не менш на асноўнай філасофскай кафедры пісаць такі дыплом было немагчыма, і я выбраў кафедру гісторыі філасофіі і логікі, дзе, ну, вот, скажем, зарэгістраваў афіцыйна тэму «Гісторыка-філасофская метадалогія позняга Гайдэгера. Крытычны аналіз». Тут трэба яшчэ сказаць, што в адрозненне ад Гайдэгера класічнага вот, перыяда быцця і часу, як бы Sein und Zeit, які спрабаваў як бы рацыянальна як бы паставіць пытанне, ну ці не рацыянальна, но вот в тагачасных філасофскіх канвенцыях паставіць пытанне як бы пра быццё, Seinsfrage, быццёвае пытанне, да? Позні Гайдэгер, ён радыкальна парывае з усімі канвенцыямі і, ну, вот, ідзе на абсалютна невядомыя тэрыторыі. Ён заяўляе, што філасофія магчыма бліжэй ці як бы перакрываецца, перакрыжоўваецца з паэзіяй, і быць філосафам — гэта значыць быць паэтам. А позні Гайдэгер распачынае, ну, вот тое, што можна назваць як бы такім вельмі адмысловым стылем, скажем, з самога філасофскага пісьма, які ясна далёка стаяў не толькі з акадэмічным пісьмом савецкай філасофіі, але і ўвогуле вот з тым традыцыйным рацыянальным акадэмічным пісьмом філосафаў, якое там, пачынаючы, можа, як бы ад Арыстотеля і, скажем, праз всю традыцыю ішло, ну і сфармавала ўрэшце рэшт наше мысленне. То есть Гайдэгер з усім гэтым все гэта адкідае, то есть як бы ён заяўляе пра тое, што мысленне трэба вызваліць з ланцугоў як бы ці логікі і граматыкі, і мысленне мусіць як бы звярнуцца да сваёй стыхіі, да тых пытанняў, якія мусяць быць нанова пастаўленыя і прадуманыя. То есть гэта была такая абсалютна небяспечная сумесь, ну і небяспечная не толькі для савецкай філасофіі, але і для всёй акадэмічнай філасофскай традыцыі. І вот гэтым самым познім Гайдэгерам я збіраўся займацца, чытаць ягоныя гісторыка-філасофскія, не толькі як бы тэксты, і пісаць пра яго. Што ў меня атрымаецца напісаць, я яшчэ не ведаў, но але падазреваў, што вот гэта будзе тэкст альбо будзе такое пісьмо, якое, ну, знаходзілася бы в сугуччы з самім стылем Гайдэгера. На той час маім навуковым кіраўніком пагадзіўся стаць Уладзімір Дунаеў, рэцэнзентам быў Анатоль Міхайлаў, вот як бы сённяшнія ці колішнія там рэктары, прарэктар ЕГУ. Ось, і я распачаў свае розшукі. Перакладаў не было ніякіх, і каб ну, вот, знаходзіць гэтыя пераклады, прыйшлося вандраваць па всему таму Савецкаму Саюзу. Гэта былі дысідэнцкія асяродкі, якія ціхенька для сябе як бы перакладалі з нямецкай мовы тэксты. Ларыса Чарнышова мне дала пэўныя адрэсы в Маскве і не толькі. І вот як бы я як бы да свайго дыплома сабраў поўны набор як бы таго, што мы можна назваць самвыдатам, то есть Гайдэгер в самвыдаце. Ну, але ясна, што это яшчэ 85 год, трэба было самі кнігі. Я на той час ужо вывучыў нямецкую мову і, прабраўшыся в бібліятэку Акадэміі навук, знайшоў два тэкста, дзве кнігі, гэта «Sein und Zeit», ясна, вот, які мне ў дадзеным кантэксце быў не патрэбны, і невялічкі зборнік Гайдэгера, там, як бы, по-моему, ён называўся там, «Доклады і там, розшукі», штосьці такое. В гэтым невялічкім зборніку я натрапіў на тэкст, ну, які я адразу зразумеў, будзе для меня улюблёны. Это тэкст «Конец философии и задача мышления». В этом сэнсе Павел просто как бы угадал на 100%. Это было першае маё сутыкненне с концом философии, 85 год. Тэкст невялікі, але вельмі насычаны, там як бы паўстаюць все традыцыйныя такія як бы гайдэгераўскія тэмы, вот, своеасаблівы такі як бы халодны джаз з усіх гайдэгераўскіх ідэяў. І я зразумеў, што я мушу вывучыць гэты тэкст на памяць у нямецкай мове, таму што, ну, ясна, што нямецкая моя была вельмі слабенькая, і гэта адначасова было там і вывучэнне мовы, і спроба зразумець, чаму ж все ж такі мы гаворым, ці ён, Гайдэгер, гаворыць як бы пра канец філасофіі і якія задачы мыслення як бы застаюцца все ж такі, што мы можам рабіць у гэтым ландшафце пасля філасофіі. Сам тэкст быў напісаны ў 64 годзе, і гэта быў даклад, які быў зачытаны ад імя Гайдэгера французскім філосафам Гофрэ на адной сесіі ў ЮНЕСКО, то есть як бы потым нямецкі арыгінал, ясна, быў выдадзены в адным са зборнікаў. Тэкст выйшаў ці быў зачытаны за 2 месяцы да майго нараджэння. І ну, было нават крышачку крыўдна, што то есть я вучыўся на аддзяленні філасофіі, я хочу быць філосафам, ну, прычым так сур'ёзна, вельмі сур'ёзна ўспрымаю гэтую задачу. У той же час філасофія скончылася яшчэ да майго нараджэння, то есть мне ўжо няма чаго рабіць. Вот. Но заставалася толькі даведацца, якія задачы мыслення застаюцца, да? То есть што ўсё ж такі рабіць філосафам ці тым людзям, якія спазніліся на гэтае свята, на гэты сімпазіён, сітуацыі канца філасофіі. Ну, вы памятаеце, што як бы, ці не памятаеце, но тэкст Гайдэгера пры всей сваёй паэтычнасці і такім як бы інтэлектуальным шаманстве, ён вельмі прост. То есть увогуле вот, з цягам часу я зразумеў, што Гайдэгер як бы, ну, сам па сабе гранічна просты. У яго ёсць там 3, 4, 5 тэмаў, якія ён развівае. Да? І гэтыя тэмы альбо гэтыя думкі ты альбо разумееш, альбо не разумееш. Все гэтыя 200 старонкавыя разважанні пра немагчымасць там перакласці, не ведаю, там Dasein, как бы, альбо там, что там яшчэ, Ereignis, там, как бы, на якую-нибудь мову, гэта, ну, вот, хутчэй ад вот такой нездольнасці патрапіць у гэтую гайдэгеравскую прастату. Потому что думка Гайдэгера вот пра канец філасофіі насамрэч вельмі простая. Ён гаворыць пра тое, што філасофія — гэта пэўны тып мыслення, які паўстае в акрэслены момант гісторыі у старых грэкаў, і гэты тып мыслення, паколькі ён мае момант свайго нараджэння, цалкам магчыма, што ён мае і момант свайго канца, момант свайго сканчэння. Пры гэтым філасофія з'яўляецца конам заходняга мыслення, то есть яна, ну, як бы апанавала заходняе мысленне, яна супала з заходняй думкай і часам, ну, бачыцца як сінонім мыслення ўвогуле. То есть быць філосафам — гэта быць чалавекам, які думае. У той же час, ну, паводле Гайдэгера, я тут з ім згодны, філасофія — гэта не мысленне ўвогуле, гэта пэўны тып мыслення. Мысленне, спосаб думаць свет у цэлым, бытнае ў цэлым, то есть вот гэта занята гайдэгеравскае бытнае, існае, сущее па-расейску, тое, што ёсць вакол нас. Да? Ну, ён гэта называе спосабам абгрунтоўваючага прадстаўлення, да? То есть як бы шукаючы пэўны грунт альбо пэўную падставу для гэтага бытнага ў цэлым. І гэтая падстава альбо грунт — гэта быццё. То есть быццё для заходняга мыслення, для філасофіі — гэта заўсёды быццё бытнага. Гэта як бы пэўная форма прысутнасці. То есть бытная — гэта пэўная форма прысутнасці, быцця перад намі. Ну, думка насамрэч, ну, пагадзіцеся, вельмі простая. Вот перад намі все, што мы, ну, як бы бачым вакол сябе. Мы называем гэта бытным. Да? Мы дзелім у сваім мысленні гэта на рады і віды бытнага. Да? І філасофія — гэта спосаб мыслення, які не толькі, ну, скажем, зыходзіць з наяўнасці пэўных радоў і відаў, але спрабуе паставіць пытанне пра бытнае як такое, бытнае ў цэлым. Далей Гайдэгер гаворыць, гэты эстафету філасофіі пераймаюць навукі, якія зараджаюцца там жа яшчэ вот в гэтыя грэцкія часы, і гэтыя навукі даводзяць да канца і да, ну, вот, дасканаласці той тып мыслення, які пачаткуе сама філасофія. А вось тут важна разумець, што Гайдэгер, ну, пры тым, што ён скептычна ставіцца да навукі і навукоўцаў, здаецца, ён заявіў, што навука не думае, да, то есть яна не ўмее думаць, яна займаецца чымсьці зусім іншым. Да. Тым не менш, ён гаворыць пра абсалютную, ну, вот, наканаванасць, і то есть навука паўстае таму, што в самой філасофіі як тыпа мыслення ўжо закладзены такі спосаб камунікацыі з тым, што мы бачым вакол нас. Так? І таму як бы навука пераймае гэты, скажем, філасофскія практыкі мыслення, хаця і забывае вот пра момант свайго нараджэння з філасофіі. І далей Гайдэгер як бы гаворыць, што калі мы заходзім з такой перспектывы, то мы вымушаны прызнаць, што канец філасофіі — гэта не проста канец, ну, вот такое раптоўнае абрыванне, сканчэнне, там філасофія перастае існаваць. Зусім не. Канец філасофіі — гэта момант поўніцы, момант канчатковага завяршэння, ну, вот гэтага кона філасофскага, наканавання як бы пэўнага тыпа мыслення. І гэтым конам філасофіі альбо завяршэннем ёсць навукі. То есть філасофія завяршылася, але завяршылася вот як бы тым, што напоўніцу рэалізавала сваё прызначэнне. Што рабіць? Ну і тут ён так як бы скептычна, ён любіць іранічна выказвацца пра розныя перспектывы, гаворыць, што, ну, в такой сітуацыі, ясна, глупа думаць пра нейкія там новыя філасофскія сістэмы, увогуле пра перспектыва новага для філасофіі, гэта перспектыва, в адрозненне ад навукі, ну, абсалютна тупіковая. То есть Платон, ну, як бы не лепшы, не горш, як бы там за Ляйбніца, як бы, а Гегель за Канта. Кожная філасофія, кожны філосаф, кожная эпоха, яна мае, ну, вот, сваю неабходнасць, гаворыць Гайдэгер. І все разам гэта і складае тую поўніцу філасофіі, якая вот в дадзены момант завяршылася. Вот. Но калі мы не можам працягваць, то есть поўніца філасофіі, гэта значыць, што, выходзячы за межы вот гэтага кона, гэтай поўніцы, мы мусім патрапляць у нейкае іншае месца, магчыма, ўжо не філасофія. Так вот, як бы, што нам рабіць, як бы, тым, хто ну, прымае для сябе гэты лёс як бы заходняга мыслення і в той же час не згодны проста. быць педагогам, то есть расказваць дзеткам, ну, вот пра тое, што думаў там Кант, а што Гегель, і як гэта цікава, і вот чаму мы все гэта мусім ведаць на памяць. Гайдэгер гаворыць: першае, што трэба зразумець, гэта гістарычнасць філасофіі. То есть філасофія як універсалісцкая перспектыва мыслення, яна вельмі часта, ну, вот, як бы забывае пра момант свайго нараджэння і пра тое, што трансляцыя гэтага тыпа мыслення ў часе і прасторы — гэта была не проста там лагічная неабходнасць, як там Гегель прапісваў, але яшчэ і адзінкавасць і прыгода. Прыгода, кон, то есть вот гэты адзінкавы характар таго, што здарылася з пэўным тыпам мыслення. Гайдэгер як бы прапануе прыгадаць і назваць все гэта гістарызмам. Ён там крыху прыгадвае Карла Маркса, Гегеля, там пачынае такое кружлянне скажем, вакол сваіх улюблёнцаў, як бы сучаснікаў, пераходзіць да прадмета мыслення і зараз пачакаем. І врэшце рэшт прапануе абсалютна, ну, такую радыкальную і нечаканую рэч. Ён гаворыць, што вот глядзіце, калі мы не можам далей развіваць гэтую поўніцу, яна ўжо як бы адбылася на поўніцу. Калі мы баімся альбо не хочам выскокваць, напрыклад, за межы філасофіі, патрапляць там в паэзію, літаратуру, як бы штодзённасць, вот, ну, ва все гэтыя іншыя сферы, якія магчымасці для мыслення застаюцца ў нас? І гаворыць, што як бы адзінае, што застаецца, ці як бы можа быць вартая магчымасць, гэта вярнуцца на самы пачатак і задаць пытанне вот на пачатак, вот там же ціхая ўлада гэтых магчымасцяў, і мы заўсёды выбіраем толькі адно. Так вот, вярнуцца на пачатак і задаць пытанне, а ці была іншая магчымасць, ці мы маглі выбраць тады, вот як бы яшчэ там да Платона, як бы что-нибудь іншае. Ну, тут асобна трэба сказаць, што ясна, што філасофія — гэта метафізіка, а метафізіка — гэта платанізм, то есть вот перспектыва платонаўская, як бы эйдаса, ідэя, гэта тое, што насамрэч як бы грунтуе бытнае. Тут ён вельмі много, ну, дае там старагрэцкіх этымалогій і всех іншых. І сапраўды філосафы, якія вывучаюць, в адрозненне ад нашых часоў, да старагрэцкую мову на першых курсах, яны ведаюць, што вот гэта ідэя, эйдас, як бы старагрэцкі, гэта яшчэ і вобраз. Але, ну, то есть ён пачынаўся як вобраз, як тое ж, але не вобраз як карцінка, адбітак памнажэння, да? А вот той вобраз, які стаіць у нашай свядомасці, у нашым розуме, і які толькі дазваляе нам бачыць гэтыя рэчы. То есть потым гэты вобраз, і в гэтым сэнсе ён сапраўды ляжыць в аснове, ну, вот нашай работы з бытным, са сущим. Так? І вот як бы Гайдэгер прапануе вярнуцца назад в гэтую даплатонаўскую, даідэйную, даэйдэтычную перспектыву і запытацца пра іншыя магчымасці, якія былі ў мыслення, і, ну, і ці былі яны ўвогуле, іншыя магчымасці. Ну і тут пачынаецца, конечно, тыпова гайдэгераўскае шаманства, за што адна частка філасофскай супольнасці яго страшна любіць, абажае, а другая частка гэтак жа апантана ненавідзіць. Да? То есть, што вот ён там штосьці прыдумывае для себя, но этого нічога няма. То есть Гайдэгер спрабуе, звяртаючыся да тэкста Парменіда, да вершаў, філасофскіх вершаў Парменіда, зноў звяртаецца да сваёй як бы славутай алітэі, да, як бы, праўды альбо ісціны, якая паводле, ну, таго ж Гайдэгера у даплатонаўскія часы значыла штосьці зусім іншае. Ну і далей выстройвае, то есть ён не дае адказу на пытанне, ясна, як бы ён не прапануе там новую сістэму мыслення. В этом сэнсе ён, конечно, расчароўвае тых, хто, ну, чакаў бы ад вот гэтага шаманства, ну, расстаўленне всех магчымых кропак над всеми магчымымі там і. Да? Ён гаворыць, што гэты тып мыслення, калі мы адважымся пайсці на пачатак і распачаць все, ну, вот, як бы адтуль, то гэты тып мыслення будзе значна больш сціплы і значна больш, ну, як бы такі менш грандыёзны, чым філасофскі. Ён мусіць як бы разумець сябе хутчэй як падрыхтоўка, чым як ну, вот такое усталяванне ўжо як бы канона альбо паняткаў катэгорій. Да? І прапануе две катэгорыі. То есть ён прапануе два новых канцэпта вот, в якасці вот такого крока по, праходзьце, такого крока, каб паказаць, што пасля, то есть, што мы сапраўды можам вярнуцца вот, як бы, в гэты пункт зера і паспрабаваць пачаць думаць зусім па-іншаму. Гэтыя два канцэпта — гэта прасвет, Lichtung, і вот гэтая алітэя, да, альбо ісціна. Ён гаворыць пра тое, што вот глядзіце, перад намі бытнае, перад намі, як кітайцы любілі казаць, 10 тысяч рэчаў гэтага света. Яны займаюць як бы пэўную прастору і в фізічнай рэальнасці, і в нашай свядомасці. Яны ёсць. Так? І звычайна, калі мы гаворым там, што дазваляе ім быць, мы, ну, быць прысутнымі перад намі, мы звяртаем увагу на самі рэчы, ну, вот на гэтую рэчыўнасць, на тое, што вот яны ёсць рэальнасцю, рэчаіснасцю. Так? А давайте, прапануе Гайдэгер, звернем увагу на тое, што дазваляе бытнаму увогуле быць. То есть давайте разам здзівімся, чаму увогуле ёсць як бы бытнае, а не нішто. То есть чаму яно ёсць, што дазваляе яму быць. І вот як бы ён гаворыць пра тое, што яно ёсць толькі тады, калі ёсць свабодная прастора, калі ёсць гэты прасвет вот, бытнага. Да? То есть прасвет быцця. В беларускай мове, дарэчы, вельмі прыгожая як бы накладка атрымоўваецца значэнняў, таму што прасвет, беларускі свет, да, это як бы прасвет, як бы, такі як бы свет, але не той рэчыўны, які дадзены нам вот перад намі вот тут і цяпер, а вот той свет, свет у яго прасветленай глыбіні. То есть тое, што адбываецца па-за рэчамі, то есть свет як магчымасць гэтых всех рэчаў быць перад намі. І вот як бы Гайдэгер гаворыць, што трэба навучыцца, то есть навука пры гэтым працуе, ну, пераважна з матэрыяй, з рэчамі, да? То есть яна, то есть это нават як бы, ну, як той жа Фрэнсіс Бэкон, по-моему, сфармуляваў, як бы, ці Роджер, здаецца, Фрэнсіс, что это род практычнай магіі, то есть гэта спроба улады над гэтым рэчыўным светом. Но калі мы патрапляем як бы у гэты прасвет, да, мы не спрабуем мець уладу над рэчамі. Наадварот, мы спрабуем адкрыцца, аддацца таму, што нас можа захапіць. Ну і тут, конечно, для тых, хто працуе там са старакітайскімі тэкстамі, старакітайскім мысленнем, яны могуць скептычна усміхнуцца, што Гайдэгер напрыканцы жыцця адкрывае для сябе тое, што там Чжуан Цзы альбо там, ну, вот, тыя чаньскія мысляры, яны як бы ці будысты ведалі і так. Но тым не менш, вот, як бы Гайдэгер падыходзіць вот да вельмі важнай спробы, ну, скажем, стварыць зусім іншую, вяртаючыся на рацыянальныя рэйкі, катэгарыяльную сетку і зусім іншую суб'ектнасць, зусім іншую матывацыю, зусім іншы этас мыслення. Таму што ясна, што калі мы... І тут вот пачынае працаваць гэтая алітэя, якую Гайдэгер перакладае як непатаемнасць. То есть ісціна — гэта не адпаведнасць нашых уяўленняў рэальнасці, як мы думаем, пачынаючы там з лацінскіх перакладаў, вот, як бы, ну, з Філасофская традыцыя, да? А истина — гэта не патаемнасць рэчаў. То есть истина — гэта тады, калі фенамены выяўляюць і расказваюць нам пра саміх сябе. То есть вот уявіце, як прыгожа все гэта вот выглядае, то есть патрапіць у свет, вот, дзе не трэба валодаць як бы чымсьці, дзе не трэба прагнуць улады, а наадварот, дзе ты паддаешся, дзе ты як бы можаш быць захопленым тымі стыхіямі, якія, ну вот, скажем, нас робяць вышэй, глыбей і, ну, якія робяць нас сапраўдных, можа, не гаспадароў, але сапраўдных тутэйшых этого свету, то есть тых людзей, якія, ну, адчуваюць сябе як бы в свеце дома. Вот я бы так сказаў, што калі я прачытаў гэты тэкст, калі я пачаў разумець, таму што чытаў я, можа быць, разоў 150, і все гэта адкладалася кожны раз як бы по-іншаму. Вот, калі мне стала ясна, да чаго схіляе Гайдегер, ну, я зразумеў, што трэба бегчы з аддзялення філасофіі Беларускага дзяржаўнага універсітэта, потому што ясна, што і тая традыцыя філасофская, і тыя прыгожыя, ну, перспектывы там вярнуцца назад, яны мелі мала ну, чаго агульнага з ландшафтам познесавецкай як бы філасофскай як бы веды, як бы, ці інфраструктуры, там, з двумя кафедрамі, важнымі кандыдатамі і дактарамі, якія хадзілі па калідорах там хімкорпуса і расказвалі там людзям. То есть, ну, ясна было, што, ну, там ні мыслення, ні філасофіі як бы няма, і калі ты хочаш, ну, вот, як бы захаваць вернасць і застацца вот там, то трэба уцякаць як мага далей. Ну, і я для себя вырашыў, што трэба ўцякаць в паэзію, в літаратуру. Гайдегер написал: «Быть философом — значит быть поэтом», и вот на поўніцу абрынуўся как бы в літаратурна-багемнае жыццё, як бы, якое на той час віравала ў Менску, гэта былі тутэйшыя. Яшчэ паспеўшы, праўда, быць прымацаваным з гэтай тэмай да кафедры гісторыі, філасофіі і логікі, тады Михайлов уже быў загадчыкам, і ён меня уговорил, то есть я працаваў вартаўніком, это был 87 ці 8 год, на той час я уже вышел з комсомола, то есть был таким уже махровым антисоветчиком, удзельнічаў тутэйшых, вот все, и вот як бы само відовище меня спокусило, у меня в працоўнай кніжке было 10 працаў, і все гэта былі вартаўніцтвы, то есть я был вартаўніком в дзіцячым садочку, потым меня перевели там, скажем, ну, вот туды-то, туды-то, і вот просто каб пабачыць як бы дактароў навук наших савецкіх, якія, а тады зачитывали все гэта, вот, якія все гэта слухаюць, ну, это была эстэтычная прыемнасць. Ну, але я адхіліўся. То есть гэта было маё першае сутыкненне з канцом філасофіі. То есть конец філасофіі як такая внутраная падзея, як завяршэнне філасофіі свайго, ну, свайго наканавання, то есть як тып мыслення сапраўды завершыўся і, ну, скажем, ясна, што каб рэалізоўваць, як бы ці не рэалізоўваць, каб быць верным вот тым інтуіцыям і ідэям, вот, якія мне адкрыліся тады у чытанні тэкстаў позняга Гайдегера, самае горшае, што я мог зрабіць, гэта, ну, скажем, пайсці в аспірантуру і пачаць пісаць пра яго такую як бы познесавецкую ці постсавецкую дысертацыю. То есть ясна, што трэба было, ну, вот, рабіць і займацца чымсьці іншым, просто дзеля таго, каб захаваць перспектыву мыслення, каб захаваць як бы, ну, вот, вернасць гэтай філасофіі з вялікай літары. То есть такая задача стояла. И, скажем, все 90-е я насамрэч блукаў па розных месцах, там, у культуры, у фізічнай прасторы, то есть працаваў, ну, кім заўгодна, но толькі не філосафам. І Вярнуўся ў філасофію, я маю на ўвазе такую інстытуцыйную, толькі напрыканцы 90-х, на пачатку нулявых гадоў, калі я прыйшоў у інстытут філасофіі, ну, тады ўсе месцы, на якіх можна было працаваць, яны былі зачыненыя, і вот я падумаў, што ну а чаму не? То есть ужо столькі часу прайшло ад гэтых савецкіх, как бы, рэчаў. І вот там-то меня зноў напаткаў канец філасофіі і другі раз. Вот это другая гісторыя, якую я вам зараз распавяду. Я зразумеў, што, ну, скажем, самае бяспечнае месца — гэта гісторыя думкі, гісторыя ідэі, інтэлектуальная гісторыя, таму што, ну, прынамсі, гэты занятак мае хаця бы які-небудзь сэнс. Да? Вот, працаваць з традыцыяй, чытаць гэтыя кнігі, спрабаваць, ну, весці дыялог і выстройваць, ну, як бы сябе сувымерна з традыцыяй. І першая эпоха, якая мяне спакусіла, гэта эпоха асветніцтва. То есть заняўся гісторыяй беларускай думкі, філасофіяй Снядэцкага, гэта Віленскі універсітэт, пачатак 19 стагоддзя. Там сабралася вельмі вясёлая кампанія філосафаў, якія між сабой спрачаліся, былі нязгодныя. Ну, але вот асветніцтва чамусьці мне падалося ключавой эпохай для разумення ўвогуле нашай сітуацыі інтэлектуальнай і вот як бы таго, што ну, здаралася з філасофіяй як бы далей в эпоху ўжо там позняй мадэрнасці. І тут, калі я заняўся асветніцтвам, я сутыкнуўся з адной дзіўнай і парадаксальнай рэччу. Самі асветнікі называлі сябе філосафамі, але першае, што яны рабілі ва ўсіх краінах, вот, якіх патраплялі да ўлады, гэта закрывалі кафедры філасофіі і ліквідавалі філасофію як акадэмічную дысцыпліну. Ну, не паўсюль яны патраплялі да ўлады, но вот у нас якраз камісія нацыянальнай адукацыі, пра якую, я думаю, шмат хто чуў, першае, што яна зрабіла, рэфармаваўшы Кракаўскі універсітэт і Віленскую езуіцкую акадэмію, адпаведна, каломную школу каронную і літоўскую, яна ліквідавала кафедры філасофіі і разагнала філосафаў. І вот это была, ну, вот такая вельмі цікавая, ну, не загадка, но как бы паўставала пытанне, чаму яны самі сябе называюць філосафамі, ну, думаюць пра філасофію як пра крытычнае мысленне, якое можна прыкладаць да розных сфераў, але пры гэтым, ну, ліквідуюць філасофію як дысцыпліну. Ну і тут-то я прыгадаў Гайдэгера, памятаеце, пра навукі, якія выспяваюць як бы ва аблонне філасофіі і якія пераймаюць гэтую эстафету. То есть другая палова 18 стагоддзя — гэта сапраўды, ну, такі як бы это крызіс філасофіі. Гэта вот сапраўдны канец філасофіі, толькі канец не вот той метафізічнай внутри мыслення гайдэгеравскага, а абсалютна рэальны. То есть сапраўды эксперыментальнае прыродазнаўства показала свае магчымасці, все рэфармуецца, ствараюцца новыя навукі, новыя кафедры, філосафы не патрэбны. Памятаеце, што Вальтэр як, ну, пачаў пісаць і быў уражаны, з'ехаўшы там, паблукаўшы па Англіі, прачытаўшы Лока. Лок не філосаф, ён піша трактат пра чалавечы розум. Это зусім іншыя, ну, скажем, жанр і ідэнтычнасць. Ну, і гэтак далей, гэтак далей. А вось. То есть філасофія інстытуцыйна, яна патрапляе напрыканцы 18 стагоддзя ў крызу, прычым крызу, ну, вот такой легітымнасці, крызу самаапраўдання. Яна не можа рэальна адстаяць перад навукамі, ну, вот свой статус, яна нікому не можа распавесці, навошта яна патрэбная. Ну і, можа быць, мы не мелі бы філасофіі ну, як акадэмічнай дысцыпліны, потому что это быў сапраўдны інтэлектуальны выклік канца 18 стагоддзя, калі б не з'явіўся Кант. Які, вы памятаеце, у сваёй прадмове першае, з чаго пачынае, што вот паўсюль навукі квітнеюць, робяць прагрэс, а метафізіка застаецца такой, як вот яна была, а давайте-ка подумаем, вот як можна рэфармаваць метафізіку. І Кант піша сваю «Крытыку чистого разума», якая, дарэчы, выходзіць в Рызе, як бы, так што Кант в пэўным сэнсе наш суайчыннік. То есть она адразу становится, ну, не адразу, но паступова становится вядомай, раскручивается рухавік, ну, того, что мы можем назвать философской модой, и философия літаральна праз 15-20 год становится галоўным экспортным прадуктам Нямеччыны, які яна паспяхова прадае на ўсіх еўрапейскіх рынках. Прычым на пачатку все вельмі скептычна і вельмі жорстка, ну, я маю на увазе французы, брытанцы, брытанцы увогуле прочитали Канта, по-моему, только напрыканцы 19 стагоддзя. То есть для іх это было настолькі абсурдна і смешна, что, ну, вот, гэты тып мыслення. То есть немцы пачынаюць з той, што мы можам назваць контррэвалюцыяй філасофіі. То есть спроба адваяваць, знайсці нейкую іншую місію для філасофіі. Калі вот, як філасофія губляе гэтую прэтэнзію на веду, яна перастае быць універсальнай ведай, ну а што застаецца рабіць? Снядэцкі назваў «Крытыку чистого разума» Канта метафізічным раманам. То есть цяпер я разумею, наколькі ён, як бы, насамрэч правы. Вот тое, што рабілі немцы, ну і там Фіхте, вот тое, што мы называем там нямецкім трансцэндэнталізмам, это вот сапраўды рэканкіста філасофіі, спроба адстаяць, як бы, філасофію, але ўжо адстаяць не як адну з навукаў, да, ці нават універсальную навуку, а, ну, вот як тып мыслення, які пачынае дазваляць сябе, як бы, шмат якія рэчы, якія, ну, былі забароненыя філасофскай традыцыяй. То есть включается фантазия, включается, ну, я уже не буду вам пераказваць. І самое галоўнае, немцы придумали новае месца для філасофіі. І гэта новае месца — гэта універсітэт. То есть той тып універсітэта, які мы маем сёння ў Еўропе, яшчэ маем, які, магчыма, дажывае апошнія гады, это так званы Гумбальтаўскі універсітэт. Ну, можа, ён ужо, як бы, і памёр в найбольш прасунутых месцах. Гэта універсітэт філасофскі. Это, дарэчы, тое, што вот спрабуе зусім па-іншаму, скажем, Владимир Мацкевич в наших абставінах придумаць для Летучего універсітэта. То есть в тым універсітэце, які придумалі немцы, якія придумалі нямецкія філосафы, філасофія не проста мае права быць побач з навукамі, але яна ляжыць в аснове самой ідэі універсітэта. То есть вот гэтая універсальнасць, как бы, якая перакрочвае кампетэнцыю асобных навук, вот гэтыя рады, віды бытнага, яна трымаецца толькі дзякуючы філасофіі і, магчыма, толькі дзякуючы таму, што філасофія ляжыць в аснове. Ну і з аднаго боку посткантаўская традыцыя, вот, і развіццё філасофіі пасля 18 стагоддзя, як мне стала ясна, калі я ўжо так вот гэтай гісторыяй ідэй, гісторыяй думкі стаў заняцца, гэта з аднаго боку бясконцыя спробы вылезці з гэтага крызіса легітымнасці. То есть ведь філасофія придумывая все новые и новые системы, кірункі, там, вот, там, ну, скажем, способы мышления, это все выглядало бы абсурдным там, 17, там, 15, абсурдным для Платона. Якое кантыянства, якое гегельянство, там, які экзістэнцыялізм, пра што вы гаворыце? То есть это не может быть. Да? То есть уявіце сабе, філасофія як вот, такая уже мадэрная спроба бясконцага прадукавання все новых і новых, ну, вот гэтых ізмаў, да? То есть якія пастаўлены на поток, і гэты production of, не ведаю, чего там, notions, там, як бы, катэгорыяў, то есть ён, як бы, ну, кіруецца цяпер ужо сістэмай моды, а не, як бы, нават нейкай внутранай логікай. Вось. І аказалася, што гэтыя вот это вот, уявіце сабе, з канца 18 стагоддзя філасофія нагадвае такое лягушку, якая спрабуе там барахтацца лапкамі у жбаночку с молоком, просто каб выжыць, не потонуть в ситуации вот панавання навука. Но гэтыя прадукты варушэння лапкамі, яны фантастычна разнастайныя і фантастычна цікавыя. І гэта вот парадокс мадэрнага развіцця філасофіі, што з аднаго боку яна не мае вот гэтай ўжо, ну, скажем, такой легітымнасці в сістэме веды, то есть яна невядома хто і невядома што, але пры гэтым, спрабуючы выбрацца і прыдумаць сябе новую місію, новую задачу, яна можа быць адзін з самых актыўных і самых безумных гульцоў на вот як бы поле гэта як бы мадэрнай веды там і культурнай прасторы. То есть все гэта фантастычна цікава і прыгожа. Ну і все гэта развівалася і там, да сярэдзіны 20 стагоддзя сапраўды ўжо новая гісторыя філасофіі, гісторыя гэтых спробаў, яна, ну, сталася такім самадастатковым корпусам, ну, там, веды там, ці інфармацыі. Вось. І гэта быў другі, гісторыя пра другі канец філасофіі, з якім я сутыкнуўся. Пра трэці канец філасофіі мне казаць, як бы, можа быць, найбольш складана, таму што это тое, што адбываецца тут і цяпер, на нашых вачох. І калі я спрабаваў абазначыць, намацаць сімптомы, то есть самому сабе патлумачыць, а вот чаму у меня апошнія гады такое адчуванне, што все, грамадства канчаткова, не беларускае грамадства, а і не еўрапейскае, а в прынцыпе вот гэтыя нашыя познемадэрныя грамадства, яны канчаткова развіталіся з філасофіяй. То есть что такого адбываецца як бы у нас, в Европе, в свеце, што вот ствараецца такое ўражанне, што, ну, філасофія нават у гэтых крызісных познемадэрных спробах, ну, вот, захаваць легітымнасць, яна перастала быць, ну, скажем, прынятай. Ну, і тут можна казаць, там, фельетаністычная эпоха, Гесса, там, як бы, цывілізацыя коміксаў, там, што заўгодна. То есть мы можам нагрувасціць гэтыя сімптомы. Но самае важнае, што я зразумеў, і што сапраўды адбылося, і на гэтым все мы, ну, вот, сутыкнуліся, адчуваем, універсітэт перастаў быць домам для філасофіі. Вот штосьці адбылося, таму што вот все гэтыя магчымасці выжываць для філасофіі, вот калі браць гайдэгеравскі гістарызм, вот ідэю, да, і вот прасачыць з канца 18 стагоддзя, яны былі магчымыя толькі таму, што філосафы прыдумалі для себя дом. І гэты дом універсітэт. Да? І там яны адчувалі, і нават я, які там уцёк як бы з познесавецкага універсітэта, тым не менш вярнуўся в акадэмічную сітуацыю напрыканцы 90-х, ну, адчуваючы, што, ну, вот як там вандроўнік паблукаў па розных ландшафтах, но ён вот вяртаецца дадому. І вот штосьці здарылася, не ведаю, в культуры, цывілізацыі, універсітэт перастаў быць домам філасофіі. Это не значит, что одразу ликвидовали все факультеты, всех как бы прогнали, но то, что всех прогнали, это факт. Вот як это не комично выглядае, за апошнія 5 год все, кто спрабаваў самастойна мысліць, там, ну, кто был, ну, і прэзентаваў сабой там філасофію, яны былі, між іншым, зволены. З ЕГУ, там, з БДУ, там, со всяких іншых універсітэтаў. Што адбываецца? І прычым гэта не толькі ў нас, як бы, палякі подписывают открытые листы там, про то, что все страшно, и, там, и традиция там, ну, вот, руйнуецца, ну, і іх і так далее, і так далее. Што адбываецца? Універсітэты пераўтварыліся в інстытуцыі, якія прадаюць адукацыйныя паслугі. Ну, кажучы так банальна. Да? Вось. І Філасофія перастала быць неабходнай якраз у гэтай сваёй традыцыйнай універсалісцкай абгрунтоўваючай задачы, місіі. Да? То есть яна яшчэ выжывае альбо можа выжыць, пакуль ёсць студэнты-платнікі, якія будуць плаціць, ну, вот, скажем, грошы, ну, за тое, каб 5 год хадзіць там ці 4 і слухаць, ну, вот, пра Канта, Платона і вучыць старагрэцкую мову. Да? Но гэта ўжо іх прыватная ініцыятыва, па сутнасці. Это ўжо як бы не месца в культуре і не месца філасофіі в універсітэце. І я баюся, што гэта трэці канец філасофіі. То есть ад яго ўжо так проста не адмахнешся. Да? І што як бы в гэтым рабіць? Я маю на увазе філосафам як карпарацыі, як пэўнаму тыпу мыслення, я не ведаю. Ну і вот гэтым я хацеў бы, может быть, скончыць, што это хутчэй такая канстатацыя роспачы і, можа быць, наадварот, як бы на гэтым фоне паўстане штосьці фантастычна цікавае. Напрыклад, там той жа Лятучы універсітэт, які, дзякуючы якому мы сабраліся, на гэтыя навучальныя гады анансаваў школы магістраў гульні. То есть вот уяўляеце сабе, як бы магістарскія праграмы, якія будуць рэалізаваныя, ну, ясна, што метадолагі маюць свае гульні, але як бы філосафы, ясна, гэта Геса, гэта гульня шкляных перлінаў і так далее, будуць рэалізаваныя зусім в іншай парадыгме, то есть і не навуковай, і не на продаж адукацыйных паслуг. Можа быць, як бы адродзяцца нейкія школы філасофіі як мудрасці. І, ну, вот, як бы пяць чалавек будуць як бы сустракацца, хто у нас самы мудры, Валентин Акудович, напрыклад, да, сустракацца з Акудовичем где-нибудь там в сучасным КАЮ, уже як бы не акадэма, а кого-нибудь іншага, ну, вот, скажем, і, ну, вот, разважаць пра штосьці. Ну і так далей, і так далей. Но вот зноў жа такі я бы скончыў, вяртаючыся да Гайдегера, вот гэтай ідэяй гістарызма, тых формаў жыцця і мыслення, якія звычайна ўспрымаюцца намі, ну, вот, як проста наяўнае быццё. Нам здаецца, што вот яно так ёсць і па-іншаму быць не можа. Можа, і мы самі як бы придумываем для сябе насамрэч тыя формы, з якімі мы будзем перадаваць філасофскае мысленне вот, в будучыні. Ну, дай Бог, каб гэтыя формы придумаліся. Пытанні, дыскусія. Дзякую. Я так закончыў больш апакаліптычна, чым мне падавалася, можна было скончыць, зыходзячы з анонсу. Больш аптымістычна? Больш апакаліптычна. А ў анонсе было больш аптымістычна, мне падавалася, там якраз нешта раскажуць пра той прасвет, які ідзе за філасофіяй. Але тым не менш ён вельмі так у тэму скончыў, задаўшы сваё галоўнае пытанне па сутнасці ўсім прысутным. Што рабіць, калі канец філасофіі, здаецца, ўсё ж такі натрапіў да нас? Я так адчуваю, што дыскусія можа быць вельмі гарачай, бо там вельмі шмат такіх момантаў, за якім можна было б зачапіцца і падыскутаваць. Таму я вас проста папрашу, каб усе маглі неяк і выказацца, і каб падзея мыслення ўсё ж такі адбывалася, не ўпадабляцца Гайдегеру, быць больш сціслымі і больш сціплымі ў сваіх вызначэннях. Гэта інтуітыўна, міжвольна. Таму, калі ласка, сапраўды, задавайце свае пытанні альбо, можа, нейкія каментары, калі яны разгортваюць нейкую думку, якую пачаў Ігор. Калі ласка. Я ў чаргу, бо у мяне пытанняў няма. Мне ёсць Разважанне. Сексуальное указывание. Таму я ў чаргу запісваюся. Пытанне. Добра. Дмитрий, у меня пытанне на ускладненне. Ну, то есть, Игорь, якая для вас розніца між другім і трэцім? там канцамі філасофіі, ну, у вашым асабістым выпадку. Таму што здаецца, што, в прынцыпе, фармальна яны падобныя. У сэнсе, што як бы наступае некая сітуацыя адсутнасці магчымасці быць в інстытуцыі і як бы, там, далейшая некая траекторыя. Ну, то есть у чым паміж тым другім і трэцім канцамі розніца? Ну, розніца вельмі простая. Пра другі я чытаў у кніжках, я браў архіўныя тэксты і спрабаваў рэканструяваць, што адбывалася. І сапраўды в Віленскім універсітэце гэты канец філасофіі і вайна за філасофію, ну, это была абсалютная рэальнасць. А Снядэцкі там в 903, 803 годзе, калі кафедра ўтварылася, асветнікі зрабілі ўсё, каб ніхто яе не заняў, таму што, ну, вот яны лічылі, што то есть філасофія з боем вяртала сябе як бы месца, прычым і в інтэлектуальным сэнсе, і в сэнсе інфраструктурным. І мне было, ну, цікава проста рэканструяваць, прасачыць. То есть гэта была гісторыя поспеху такого, но поспеху тактычнага. А вот што будзе як бы з намі сёння, я не ведаю. Я не магу пайсці в архіў і прачытаць пра нас, вот, што з намі адбылося. Калі ласка. Прашу прабачэння. Я Аляксандр Гулевіч, магістр юрыдычных навук. І тое, што я скажу, можа прагучаць правакацыйна. А вам не падаецца, што гэта проста цыклічная крыза, тым больш іх ужо было некалькі? Проста сённяшняя традыцыя насычаная, а філасофія фактычна разліта ў культуры, тыя самыя коміксы, Супермен, гэта ж звышчалавек мішчанскі фактычна. І многія, як гэта не смешна гучыць, але зараз пішуцца артыкулы на гэтую тэму. Філасофія разліта, людзі ведаюць, людзі чытаюць, людзі спрабуюць нешта знаходзіць для сабе. І можа, калі пройдзе вось гэтая фаза фільтрацыі і сыдзе тое, што не жыццяздольнае, і распачнецца новы росквіт. Ну, эта позиция, проверить-то мы не можем, что там будет, да? То есть я чисто як літаратар адразу падумаў, што філасофія разліта і яны па ёй ходзяць. Как бы, і гэта можа быць вось новая эпоха. Добра, яшчэ пытанне ці ўжо аддаваць час Уладзіміру каментаваць? Ну, я буду на русском, извините. Я студентка пятого курса МГУ, философского факультета. Я хотела бы просто спросить, мы все знаем, что современная философия, ну, ее можно разделить на два типа, то есть континентальная философия, то есть перевоз да, и аналитическая, постаналитическая философия. Вот, было сказано скорее про континентальную философию, а что бы вы могли сказать о постаналитической философии? Той проблематике, например, там, философия сознания, которая сегодня очень является популярной. Мне кажется, что, возможно, аналитическая философия является вот этим восстановлением, продолжением метафизической традиции. Ну, я разумею, дзякую, важнае пытанне. Якраз напрыканцы 18 стагоддзя, калі гэты крызіс здарыўся, то упершыню гэты раскол і абазначыўся на кантынентальную і гэту самую англасаксонскую. Кантынентальная — гэта посткантаўская, а англасаксонская Канта не прачытала і, ну, вот, радыкальна яго адпрэчыла, ну, і пайшла в сваім кірунку. Это асобная тэма, яны захаваюцца, магчыма, дзякуючы таму, што яны вот у момант гэтага крызіса прынялі абсалютна мінімалістычную праграму філасофіі. Філасофія — гэта аргументацыя, да, то есть это способ аргументации. В этом сэнсе мы вучым аргументаваць сваю пазіцыю, то есть яна ну, прышпілена там і да ідэалогіі ў гэтым сэнсе, і да светагляду, і да навукі, ну і так далее, і так далее. То есть, ну, можно так сказать, что философия в каком-то смысле, то есть аналитическая философия, это некоторого рода служанка науки. Так. Служанка, і пры гэтым, ну, ясна, што адбываецца з канца 18 стагоддзя вайна. паміж аналітычнай англасаксонскай філасофіяй і кантынентальнай. В 90-е нават расказвалі анекдот рэальны пра візіт в Кітай Дэрыда і як бы прадстаўнікі якраз амерыканскай філасофіі. Так вот, калі амерыканцы прыехалі пасля Дэрыда туды, як бы, в Пекінскі універсітэт, першае, што яны сказалі: «Забудьте все, про что вам рассказывал гэты клоун, як бы, вот, на мінулым тыдні». Што, ну, это розныя тыпы мыслення. Можа быць, мы можам нават знайсці пэўныя культурныя асновы, потому что як бы там іншая традыцыя, вот, як бы, і Роджер, ну, пачынаючы нават з оксфардскіх магістраў, якія ўцякаюць з Сарбоны, з Парыжа, якія адмаўляюцца, памятаеце, в Сарбоне дамінацыя філасофіі. Да? Як бы оксфардскія магістры ўцякаюць і засноўваюць зусім іншую традыцыю з дамінацыяй фізікі, прыродазнаўства, ну вот як бы, и вот это все працягваецца праз Роджера Бэкана, Фрэнсіса Бэкана и вот далей уже туды. И вы видите, ну, не знаю, ну, а конкретнее, то есть отношение, то есть, философия Беларуси может вот или быть своего рода аналитической философией? Можа, конечно. Больш за тое, в Літве ўжо перакуплены все кафедры, ну, философии, то есть захоплены аналітыкамі. Потому что, ну, ясно, что континентальная традиция – это традиция мышления, ну, такого близкого, там, не то что близкого до литературы, но меньше здольного себе рацыяналізаваць і паказаць як штосьці неабходнае вот в гэтым разлічана прагматычным свеце як бы продажаў навукі і таму, ну, вот мы будем, может быть, гэтая вайна і да нас прыйдзе, ну, ці як бы вот прыйдзе, но Беларусь традыцыйна, Менск традыцыйна быў, ну, таким нават гордым апірышчам кантынентальнай традыцыі. Вот я памятаю, што калі я вучыўся, ну, той же там Михайлов, ну, і гэтак далей, гэтак далей. Хотя, конечно, был Рожин, які, прыехаўшы з Нью-Йорка, прачытаў першы спецкурс па Вітгенштайну, як бы, і, ну, але ён рана памёр. Сцёпін, які, ну, прапаноўваў філасофіі навукі, все ж таки, ну, сваю версію, вот гэту, все ж таки ён до конца не адышоў туды, вот, в эту аналітычную традыцыю. Ягоная філасофія навукі значна бліжэй, ну, вот, як бы, марксізму і ўвогуле такой асветніцкай версіі, чым, ну, скажем, аналітыка. Дзякую. Дзмітрый, яшчэ раз. Ну, можно. Калі можна, так. У меня есть много вопросов, но пытаюсь собрать задать. Я знаю, насколько вы знаю, вы занимаетесь постколониальными исследованиями, и одновременно вы утверждаете ваши лекции, то есть согласны с Хайдеггером с тем, что философия — это порождение как бы западной цивилизации, потому что есть там разные исследования, что на самом деле, то есть даже, ну, как бы Древняя Греция, которую мы считаем там колыбелью западной цивилизации, на самом деле первые эти там труды были найдены на территории Турции, то есть на территории не западной цивилизации. То есть, ну, то есть согласны с тем, что философия. Проста згодна. Я якраз гэта пачынаю свой курс гісторыі філасофіі, які ў меня быў, якога цяпер уже няма в БДУ. Там я кажу, што звычайна мы думаем, вот, калі гаворым пра філасофію, гісторыю філасофіі, мы лічым, што гэта, ну, такая што гэта універсальны тып мыслення, які паўстае ў Европе, і все астатнія традыцыі мыслення — гэта традыцыі такія недафіласофскія. То есть, ну, что есть там китайская философия, но она все ж таки не до конца философия. Есть индусская. Гегель выдатна все это прописал. Так вот, постколониальный переворот сапраўдны там вот 90-х годов, и он сапраўды, то есть философия, магчыма, гэта апошняя засталася такая эврацэнтрысцкая, каланіялісцкая і, як то, імперыялістычная штучка вот сярод всех гуманітарных навук, якая не перажыла. Что? Логоцентрическая. Ну, это пакінем ужо постмодерністам, да, гэтай крытыкі. Насамрэч, сапраўды, у кітайцаў не было філасофіі, я лічу, і у індусаў не было філасофіі. Это не значит, што іх тып мыслення, які паўставаў там вот в іншых абставінах, ну, быў чымсьці іншым. Я крыху пабойваюся гаварыць пра індусаў і Міхасе Баярына, но я думаю, што ён не будзе там моцна ругацца, калі я скажу, што еўрапейская традыцыя, філасофія — гэта спосаб мыслення в сітуацыі разрыва з традыцыяй. Калі традыцыя перастае гаварыць нам важныя праўды і, ну, вот, чалавек застаецца сам насам, то есть ён вымушаны быць свабодным, вымушаны канструяваць як бы сваё мысленне на свой страх і риск. То есть мысленне індускае, стараіндускае, при тым, што яно вот по лагічнасці, рацыянальнасці, разгалінаванасці, ну, можа быць, на некалькі ўзроўняў пераўзыходзіць еўрапейцаў. Но яно ніколі не бачыла сябе ў разрыве з традыцыяй. Яно заўсёды, ну, было часткай традыцыі. Вот адной з частак. Ну, і пра кітайскае. Вот вопрос как раз связан с чем, что только сказали, то есть, ну, как бы я немного смущен, расстроен, то есть, когда закончится вот это доминирование этих правых идей, которые вы только что говорили, то есть, когда, то есть, вот, там, европейский среднего класса белый является, как бы, стандартом, да, то есть, вообще, как бы, человек не варвар, да, представление, как бы, другому, то есть, когда это закончится, то есть, да, то есть, будет ли вообще, то есть, как бы, очередное разочарование радикальным советским марксизмом и опять поворот, то есть, к левой мысли, Ну, это просто занадта вялікая тэма асобнай дыскусіі цалкам, да? То есть, што вот реально адбываецца, будзе адбывацца ў свеце, у якім, ну, там, як бы, Кітай, Індыя, Лацінская Амерыка перастаюць быць краінамі трэцяга свету, а пачынаюць перапісваць пад сябе наратыў сусветнай гісторыі. То есть, ну, я думаю, что вы будете жить и напомните, пабачыце вот той тып гісторыі свету, да, з якім мы там сутыкаліся в універсітэтах, у школе, ну, ён дажывае, можа быць, апошнія дзесяцігоддзі. Да. І гісторыя філасофіі, гісторыя думкі будзе зусім па-іншаму напісана, не з еўрацэнтрычных пазіцый. І я думаю, што нам гэта, ну, варта толькі вітаць. То есть гэта фантастычна прыгожы працэс, справядлівы працэс. І што самае галоўнае, што ў выніку гэтага працэса мы знойдзем свой сапраўдны дом. Мы зможам стаць еўрапейцамі не проста праз далучэнне, ну, да пануючага дыскурса, да, то есть вот, як бы, пераход у цэнтр, да, а Европа застанецца таким маленьким фургончиком. Ну, то есть она перастане быць цэнтрам света і эканамічным, і інтэлектуальным. Ну і в гэтым сэнсе нам там будзе як бы месца не таму, што мы кагосьці паціснулі і адваявалі, а таму, што это наше месца, это наш фургончик і наш тып мыслення. То есть вот моя прыгода с постколониальностью, и она нечакана привела мяне до такой вот маёй еўрапейскай ідэнтычнасці. Я зразумеў, што як бы я не любіў Джуанзы, але маё наканаванне — гэта все ж таки Платон і вот як бы Геракліт там, з Сакратам. І, то есть гэта наш фон, да? Дзякую. Давайце Зміцер, а пасля Леў. Прыблізна пытанне ўжо адказана, але вось у чым беларуская спецыфіка у плане таго, з якімі выклікамі сутыкаецца сутыкнулася філасофія? Можа быць, параўнанне з нейкімі іншымі сітуацыямі. Ну, я бы мог сказаць, што вот калі так стратэгічна бачыць, то ніякай спецыфікі асаблівай та і не бачна. Так? То есть, вот, в принципе, тыя самыя праблемы, можа быць, крышачку ну, вот, муляе сама праблематыка Беларусі як посткаланіяльнай краіны і праблемы з ідэнтычнасцю. То есть, як бы, мы все яшчэ думаем пра сябе, ну, вот, як да, ну, таких маленькіх, нікому не цікавых і перш за ўсё не цікавых самім сябе. Да? То есть мы думаем, што навучыцца думаць можна, толькі паехаўшы в Париж, Берлин, там, як бы, Нью-Йорк, забыўшы лакальнасць, адмовіўшыся ад лакальнасці, ну, то есть перастаць быць тутэйшым, а стаць вот кімсьці вот вялікім. Да? А думаць можна толькі тады, калі ты вот, як бы, тут і цяпер. пачынаеш думаць. Леў пасля. Ну, я прежде всего хочу поблагодарить уважаемого Игоря за очень интересную оригинальную лекцию, за оригинальную постановку философских проблем. Ну, я Лев Кривицкий, автор ряда, кандидат философских наук, автор ряда книг по современным проблемам философии. Недавно в Летучем университете аналогичную лекцию прочитал господин Майборода. Вот. Он, значит, основная мысль этой его лекции была, что философия прекращает свое существование в качестве мыслительного института, но мышление остается. То есть совершенно независимо от автора сегодняшней лекции пришел к такому же выводу. Вот, я сейчас работаю над книгой «Новое философское мышление». Значит, в этой книге я собираюсь проследить. Спадар Леў, можа быць, Леў, гэта да, тэма асобнай лекцыі у вас вашай пытанне будзе, ці да. каментар? Нет, комментарий. А, калі каментар, тады Значит, чакайце. я ну, хочу выразить, так сказать, несогласие с позицией Майбороды и с позицией вообще о Леў, тады философии. запісвайцеся ў чаргу. Значит, Бо у нас тут яшчэ да. ёсць Уладзімір з такой жа Я нязгодай, понимаю, вас двое. во время, А зараз пакуль у нас пытанне, таму после лекции Майбороды я сказал ему: «Не дождетесь». Понимаете? Философия только набирает свою силу после своего действительно тяжелого кризиса в неклассическую эпоху XX века. Она полна сил, она полна новых идей, она базируется на интеграции научного знания, которое сильно специализировалось. Она связана с формированием по существу новой нерелигиозной веры, которая может дать людям совершенно новое мировоззрение. Поэтому я полон оптимизма и работаю, делая книгу за книгой, чтобы доказать, что философия существует, она развивается, и 21 век будет совсем не похожим на век 20, когда философия действительно увлечением людей потребительством, превращением культуры в развлечение, в шоу. Философия может подняться только в обстановке, когда общество вновь почувствует тягу к высокой культуре. Спасибо. Я думаў, што было бы прыгожа назваць як бы, ну, накірунак філасофіі спадара Льва Крывіцкага «Крывіцкая філасофія». Павел Грабаноў. Я дылетант у пытаннях філасофіі, і нават мне складана адказаць, напрыклад, якія мэты перад сабой ставіць філасофія. Але мне падаецца, што вось 21 стагоддзе, якое ўжо надышло, да, мы будзем бачыць і, ну, зараз яшчэ не вырашана пытанне прыроды свядомасці, да, чалавека. Зараз там праводзяць нейкія доследы, опыты, спрабуюць вучоныя гэта ўсё ж такі знайсці, да, як гэта звязана з розумам. Больш за тое, зараз трансгуманісты хочуць нават змяніць прыроду чалавека. Мне падаецца, што для філасофіі гэта можа быць адна з мэтаў ці з падзадач, гэта зразумець, якія новыя пытанні ўзнікнуць перад людзьмі ці перад тымі, хто будзе там ужо не людзьмі, а нейкім іншым. То бишь, да гэтага можа трансфармаваліся сацыяльна-эканамічнай фармацыі, а але зараз ужо будзе і трансфармавацца прырода чалавека. Можа, гэта адна з такіх маленькіх задач для будучай філасофіі, ну і для вас. Ну, цалкам можа быць, як бы я, ну, проста не было ўжо часу, не хацелася доўжыць як бы схемы і ідэі ў бясконцасць, але вот калі казаць пра сучасны эпістэмалагічны ці там когнітыўны ландшафт, у якім мы сябе знаходзім, то это тры тыпа веды. Там крытычная веда, то есть якая бачыць сваёй задачай взрыванне наяўнага, да, стану, да, то есть праз крытыку. Ну, это не только крытычная тэорія, але в прынцыпе пэўны тып веды. То есть яна заўсёды як бы, ну, ідзе насуперак, насустрач вот гэтай рэальнасці. Гэта экспертная веда, якая абслугоўвае тыя альбо іншыя практыкі ўлады, і лакальная веда, то есть веда, ну, вот, якую все мы маем, знаходзячыся в лакальным кантэксце, то есть тутэйшая веда. Да? Вот. І ясна, што на кожным з гэтых узроўняў філасофія можа знайсці сабе прыгожыя, ну, вот, як бы, задачи. Опа, яшчэ адно пытанне. Благодарю, уважаемый Игорь, и извините за москальскую мову. Не, вот тут вот не трэба. Усе гавораць так, як мы ж не памятаем, на якой мове хто гаворыць, Будучи правда? Далеким от высокой философии человеком, достаточно приземленным, прагматичным, я в вашем выступлении для себя два пункта очень таких вот меня тронуло. Прежде всего, это то, что касается вот этого тезиса, что философия переходит в поэзию. Но это рассуждение, и я был бы вельмі удзячен, каб вы вершам якім прыклад провели. То есть мне очень интересно было бы, вот, как в вашем сознании вот отображается этот переход. Было бы здорово, если бы вы что-то из своих стихов прочитали. Другой момент, вот то, что касается именно конца философии, и как вы связали это, на мой взгляд, очень правильно с деградацией понятия и смысла университета, который теперь превращается просто в какую-то биржу продажи знаний, чаще всего практических или просто востребованных, иногда разрекламированных методами маркетинга современного. Вот это меня привело к мысли, что, возможно, расцвет той вот философии поэтичной и аутентичной, он был тогда, когда великие мира сего или люди, обладающие властью, и, возможно, как раз в Великой Литве такие были, очень хотелось бы примеров, получали эту философию как часть своей жизни. Были ли примеры людей, которые обладали огромной властью, но при этом и были философами, или, ну, благоволили как-то, свою вот эту вот эволюцию поддерживали? Ну и последняя, это ассоциация такая, она связана с первым моим вопросом или просьбой. Почему-то я, слушая вас, вспомнил о том, что пророк Мухаммед, одно из самых первых, в кавычках, великих, то, что он сделал, ведь он же поубивал всех арабских поэтов, если верить Гумилеву. Да, то есть он просто их вырезал всех. Это до хаджи или всех этих. Мне хотелось бы комментарий философский к этому факту. Дзякую. Гумилев, конечно, сам был поэтом таким интеллектуальным, и тому верить ему нельзя. Потому что якраз вот что тычется, ну вот просто я с конца начну, с такого мусульманско-арабско-персидского света, то там фантастычна прыгожая традыцыя там суфійскай паэзіі, мои улюблёнцы, там тыя ж Румі, там, Хафіз, то есть это, ну, просто, ну, вельмі глыбокія рэчы там ёсць. Філасофія і паэзія, вот, той же Гайдэгер піша «Dichtung condensare», да, то есть канцэнтрацыя сэнсу адбываецца. Ведь паэзія гэта, ну, ілюзія, што паэзія карыстаецца штодзённай мовай, да, то есть яна бярэ гэтыя словы, але насычае іх зусім іншай энергетыкай і зусім іншым, ну, вот, аб'ёмам інфармацыі, ну, сэнсу, да, то есть, паэзія гэта канцэнтрацыя сэнсу. І філасофія тое ж самае, сапраўдная філасофія гэта паняткі, канцэпты, ідэі. Ведь гэта згусткі сэнсу, веды, эмоцыі, ну, вот чагосьці такога. Таму філасофія і паэзія яны вельмі блізкі вот якраз гэтай сваёй канцэнтраванасці. А наконт улады і мыслення, ну, вот я не магу прыгадаць, можа, хто іншы памятае такіх людзей, якія на вяршыні ўлады захавалі, хаця былі там, пэўна. Марк Аврелий. А, ну так, конечно, да. Потому что я ведаю хутчэй адваротны прыклад. Вот філосафы ведаюць, што у Ляйбніца было две філасофіі. Адна гэта тая, якую ён, ну, ён быў такім вельможай, ездзіў, і карыстаўся увагай, ну, Людзей пры ўладзе. Так? Вот адна філасофія, якую ён расказваў гэтым людзям пры ўладзе, а другая, якую ён ціха запісваў, ну, вот для самого сябе. І калі в 19 стагоддзе расчыталі і выдалі, ну, вот, ягоныя тэксты, то аказалася, што сапраўдны Ляйбніц — гэта як бы зусім не той, якога яго ведалі там сучаснікі і можнаўладцы. А прыклад Верш чытаць будзеш? Не, это іншы жанр і іншы тып канцэнтрацыі. Там, это... Ну, таму не ўсё павінна быць прамоўленае. Так, у нас тут два пытанні. Вольга. Дзякую, Ігар, за такую цікавую лекцыю. А пытанне такое. Калі вы кажаце пра крызу філасофіі ў акадэмічнай сферы, што вы маеце на ўвазе? Тупіковасць даследаванняў, пранікненне бюракратызму у навуковы і вучэбны працэс, альбо ўвогуле брак цікавасці з боку аўдыторыі да гэтай справы? Ну, я маю на ўвазе перш за ўсё такую фундаментальную няшчырасць, з якой мы ж все філосафы, так, ведаем, так? Вот, мы все разумеем, што філасофія — гэта не навука. Ну, в такім як бы банальным сэнсе. То давайте мы пойдем и скажем гэта рэктару БДУ. Ён скажа: А за што вы тады грошы атрымоўваеце? Што тут робіць факультэт?» Да? То есть, і вот з гэтага все пачынаецца. Акадэмія навук, там, інстытут філасофіі, в якім я дактарант і працую. Да? То есть, ну, паспрабуй скажы в гэтым самым, хто у нас прэзідэнт акадэміі, што філасофія — гэта спосаб мыслення, гэта традыцыя, як бы. Ну да, але навошта вы ўдзельнічаеце тады в праграме размеркавання сродкаў, да? То есть, вот і тут сапраўды ёсць як бы, ну, такое крывадушша. То есть мы не придумали для сябе, и это не наша проблема. То есть это вот вся мадэрнасць на гэтым крывадушшы будуецца. Просто ёсць, ну, там нямецкія універсітэты, дзе філосафы, ну, вот, адваявалі сябе права не тлумачыць, чаму філасофія — гэта не навука. І ёсць, ну, іншыя месцы, дзе мы мімікрыруем, і вот мы ж самі сябе не паважаем і выглядаем ідыётамі. Да? Ну, якая планавая тэма па філасофіі, сябры? Ну, это ж смеху варта. Да? То есть новая веда. Там. Ну, якая новая веда? Боже. Вот. Но все это тыя тэрміны, да, якімі мы карыстаемся. Што? Але ж выкладаючы, мы на першую лекцыю студэнтам заўжды кажам, што філасофія — гэта не навука. Ну, дзякаваць Богу, што хоць студэнтам Каб зняць пасля прэтэнзій па Гагарыну. Добра, тады яшчэ ад вас апошняе пытанне, і пасля ўжо дадзім слова Уладзіміру, бо ён ужо так выратаваўся за гэты час, я думаю. Меня все-таки вот беспокоит проблема, даже принадлежит ли вот наша мысль белорусская к европейской цивилизации, поскольку вот, ну, исходя из моего опыта, да, то есть я считаю, что вот эта проблема деколонизации знания, что все равно наше мышление находится по отношению к западному невидимому, в том смысле, что если, допустим, там какой-нибудь белорусский мыслитель, там, или же российский, да, или вот подойдет к там западному философу, европейскому или американскому, да, по сути дела, то есть они не будут знать нас, то есть, вот, и, ну, то есть, лично моя позиция, то есть, ну, такой комментарий небольшой, да, что проблема заключается в том, что, ну, вот единственный пример вот, из современных философов, допустим, российских, Артемий Магун, да, в Санкт-Петербурге, да, он закончил в Париже и в США, да, но если почитать его книгу «Негативная революция», которая там цитируется там и Фредериком Джеймсоном, то есть там известными там американскими и европейскими философами, ты понимаешь, что он смог полностью уничтожить русскость и стать каким-то универсальным, да, вот познать этот западный канон, да, и уничтожить полностью русскость. И вот я задавался таким вопросом, почему, допустим, в России там, да, у нас проводится огромное количество там исследований каких-то, не только философских, там, гуманитарных науках, да, и если задать западным исследованиям, да, вы знаете, что там такое исследование, то есть большинство из них они не знают, и их не касается вопрос исследований там нашего региона или российского, вот, в плане именно мыслительном, интеллектуальном. Что наше все равно, я считаю, интеллектуальное мышление остается, я считаю, таким же мышлением, как человек из Африки, Латинской Америки или России. Ну, это личное мое мнение. Оно остается невидимым по отношению к доминантному, как бы, западному дискурсу, по отношению к Славу Жижеку. Там Ален Бадью, то есть все эти как так, бы. Так. Вот. Гэта як бы, ну, Ну, как, я не понимаю, какая Гэта не проблема? падстава для Как. Проста ёсць ну, такая рэч, як сацыялогія веды, напрыклад, якая даследуе всю гэтую сітуацыю машыны веды, там, production of knowledge. Ёсць куча всяких кніжак, ну, в літаратуры это той же Паскаль Казанова, які напісаў «Рэспубліку літаратуры», дзе ён, ну, вот дакладна апісаў гэты механізм. Да? Тут ёсць як бы каланіяльнасць улады, цэнтра, да? І мы так как бы інакш вымушана знаходзім сябе на перыферыі сістэмы вытворчасці. Вот тут вот трэба зразумець, но не на перыферыі мыслення. Вот калі мы пачынаем блытаць сваё месца в сістэме вытворчасці і месца вот в галаве, вот тады пачынаецца сапраўдная трагедыя, пачынаецца самакаланізацыя і самаперыферызацыя вот як бы нашай свядомасці, наших мозгов. І пра гэта таксама ёсць куча тэкстаў, да, то есть вот весь конец 90-х мы пра гэта вялі семінары, думалі, там прыязджаў Вальтер Міньёла, там мы з Тайпішам Чакрабарці хадзілі па Вільні там і абмяркоўвалі, ну, вот як ён там былы індускі маіст, які в маладосці з аўтаматам Калашнікава ползаў па гарах, там, па Гімалаях, як ён цяпер скончыў сваю кар'еру там прафесарам Чикагского университета и классиком постколониального мышления. То есть вот такие траектории наша Светлана Алексиевич, боже, фантастычна прыгожа. Я все чакаю, Альгерд Бахаревич на меня поглядел. Так, я все чакаю, што зараз, нарэшце, калі яна атрымала Нобеля, нарэшце разгорнецца дыскусія пра посткаланіяльны характар беларускай ідэнтычнасці. І дыскусія на самым высокім інтэлектуальным узроўні. Потому что сапраўды, ну, вот, як бы, тут куча всяких рэчаў, пра якія цяпер можна гаварыць як бы рацыянальна, спакойна, рэфлексіўна, не баючыся пакрыўдзіць кого-нибудь. Не, ну последний, может, комментарий. Вот, ну, все-таки так, мне кажется, что вот Вальтер Миньола как раз говорит совершенно противоположно вашей позиции, поскольку он говорит про то, что идея не в том, чтобы интегрироваться в западную культуру, а в том, чтобы взять этот западный канон и уничтожить его, деколонизировать, да. То есть не взять его и там не создать там новую модную там теорию, да, то есть там не назвать ее там белорусской теорией из Беларуси, а в том, чтобы как бы деколонизировать это знание и сделать знание полезным именно туземцам, а не Западу. А то, что вот, я не знаю, происходит, мне кажется, вот там позиционный такой какой-то Я разумею, связанный. это асобная тэма з посткаланіяльнай тэорыяй. Я в конце 90-х выкладаў першы курс у Менску па посткаланіяльнай тэорыі студэнтаў беларускага калегіума. Потым праводзіў там міжнародныя школы, то есть вот. Але зараз адбылася вельмі, ну, такая в 14 годзе падзея, там, расійска-украінская вайна, русский мир. Да? Вот калі вы паглядзіце на расійскі пераклад Эдварда Саіда, арыенталізма, да, класікі посткаланіяльных даследаванняў, ведаеце, в якім выдавецтве ён выйшаў в Москве? Выдавецтва называется «Русский мир», 2006 год. То есть яны дадумаліся вот наконт уничтожения западного канона, да? Пакуль мы ў Менску ціха, спакойна і рэфлексіўна гаварылі пра гэта там з Вальтэрам Міньёла, все было як бы добра, пакуль расіяне не дадумаліся вот, в імя уничтожения западного канона напасть на украінцаў. Чамусьці яны вырашылі пачаць гэта уничтожение ну, вот, як бы з братняга народа, а не з інтэлектуальных аб'ектаў. Да? То есть и тут я зразумеў, что не все так просто с постколониальной теорией, что с одного боку в поле рефлексии, в поле интеллектуалов мы можем говорить про деконструкцию, да, там, центра заходняга канона, но заўсёды знаходзяцца героі, якія пры гэтым бяруць аўтамат Калашнікава і бегуць дэканструяваць як бы, ну, не в свядомасці, не в культуре, а вот до вашего суседа. Да? У нас есть по поводу, и в этом есть как бы леворадикальная теория. Бери Артура Калашникова, иди, доказывай. Ну, Добра, это я ўжо сваю тады жалезную руку мадэратара спыню гэтую дыскусію, перадам слова Уладзіміру Мацкевічу, не для таго, каб все тут уже зачысціць, а просто для таго, каб нейкая таксама была справядлівасць. Ну так, я таксама падзякую за цікавую лекцыю, бо я наўмысна хацеў гэта паслухаць. Вот. Я дакладна ведаю, што пасля філасофіі, і хацеў даведацца тваю эту версію. Да? Але ж мяне зачапіла некалькі момантаў у тым, што ты распавядаў пра філасофію, універсітэт, гэтыя тры канцы, якія так і не здарыліся, да, бо закат Еўропы ўсё цягнецца, цягнецца вручную, там робіцца, але ж усё ніяк не закаціцца. Так і філасофія, да? Колькі там разоў ужо абвешчвалі яе канец, але ж, ну, конец концом, а вот што пасля філасофіі, ну, я знаю, што метадалогія, але ж я вам гэта не скажу пакуль. А вот з універсітэтам. Справа ў тым, што мне падаецца, ты не маеш рацыю, кажучы, распавядаючы пра Гумбальдтаўскі універсітэт як пра дом філасофіі. Страшэнне, конечно. Больш таго, мне падаецца, што менавіта Гумбальдтаўскі універсітэт быў зроблены не пад філасофію, і філасофіі месца не было. Чыноўнікаў. Быў цікавы выпадак, калі пруская дзяржава, рэалізуючы пэўныя установкі асветніцтва, увяла філосафаў на кафедры універсітэцкія як сваіх чыноўнікаў і выкарыстоўвала іх не так, як астатніх прафесароў і астатнія навукі, а ў сваіх прагматычных мэтах. Потым гэта паўтарылася ў Савецкім Саюзе, дзе філасофія мела такое ж самае месца, як і ў нямецкіх універсітэтах. Самі немцы, як ты кажаш, цалкам справядліва пра ангельцаў і там, атлантычную філасофію, якая таксама паходзіць з кантыненту насамрэч, што ангельцы прачыталі Канта вельмі позна, напрыканцы 19 века. Але ж самі немцы прачыталі Канта толькі праз 100 гадоў. І неокантыанскія школы пачаліся, калі нарэшце, акрамя балбатні штатных прафесароў, якія сядзелі на кафедрах, прызначаныя дзяржавай, немцы пачалі цікавіцца Кантам, вярнуліся назад да Канта амаль праз 100 гадоў пасля таго, як ён у Рызе друкаваў там у 300 асобніках, ну, на всю Еўропу 300 асобнікаў крытыкі чыстага разуму, зразумела, які ўплыў это магло мець, да? І тое, што Кант рабіў, пераказвалі толькі на словах. І тут, але ж пра гэта можна паспрачацца, бо гэта мае непасрэднае дачыненне да ўтварэння і працягу Летучага універсітэта. Бо, напэўна, Летучы універсітэт сёння маленечкая такая структурка, якая наўпрост жыццёва зацікаўлена ў культываванні філасофіі тут. І сам я называю сябе філосафам толькі апошнія гады. Раней, ну, іншыя мяне як толькі не называлі, філосафам раней не называлі. Потым я ўжо сам вызначыўся вось, у гэтым кірунку. І чаму? Чаму вось я, калі не маю паходжання там з філасофскага факультэта і так далей, меў цікавасць, але ж не больше, напэўна, за любога адукаванага чалавека, чаму я зараз вось пазіцыяную сябе як філосафа? Бо філасофія не расце з кніжак. І тут Хайдегер, вось тое, што ты распавядаў, мае рацыю і ну, вельмі прынцыповыя рэчы кажа, да? Што пра гістарычнасць філасофіі. Гісторыя не мае нават філасофія не мае нават пераемнасці. Так, мы вывучаем класікаў, мы вывучаем там старажытных філосафаў і еўрапейскіх, і нееўрапейскіх, чытаем, захапляемся, але ж, напэўна, не больш, чым паэзію сапраўды, да? Але ж ніхто не працягвае паэзію іншага. Кожны стварае яе сваю. Да? Вось. І таму філасофія не працягваецца так вось наўпрост, як навука, якая базуецца, як Ньютон казаў, да? Я таму геній, што стаяў на плечах гігантаў. Да? А філасофія кожны раз нараджаецца наноў. І адкуль яна нараджаецца? І вось пакуль мы не разумеем, адкуль нараджаецца філасофія, мы, напэўна, і не зразумеем, што пасля яе будзе. Вось для мяне філасофія нараджаецца з практычных праблемаў. Я пачынаю вырашаць практычныя праблемы, мне яны падаюцца на пачатку наіўна простымі. Я пачынаю гэтыя простыя рэчы рабіць, сутыкаюся з тым, што нічога не удаецца. Я пачынаю рэфлексаваць, думаць, а чаму, выходжу там на больш высокі ўзровень праблему і далей, пакуль я не ўпіраюся ў невырашанасць філасофскіх праблем, якія замінаюць мне вырашаць простыя рэчы. Ну, напрыклад, пабудову універсітэта ці вырашэнне пытання, чаму сёння ў Беларусі, як і 100 гадоў таму, няма ніводнага універсітэту. Што рабіць, каб там яго стварыць? Ці там беларуская палітыка, ці там змест адукацыі, ці там якіясьці вось антрапалагічныя, антрапатэхнічныя праблемы. І як толькі ўсур'ёз пачынаеш гэта рабіць, а не толькі корпацца, рабіць выгляд, што ты вырашаеш гэтыя праблемы, а ўсур'ёз іх пачынаеш вырашаць, упіраешся ў невырашанасць філасофскіх праблем. Зразумеўшы, што гэта філасофскія праблемы, звяртаешся да філосафаў і бачыш, што яны разважалі зусім пра іншае, пра твае праблемы, яны нічога не ведалі. І тады трэба самому філасофстваваць або наняць, запрасіць філосафа, каб з ім разважаць. Прыходзіш да філосафаў у БДУ ці ў ЕГУ, а яны далдоны і нічога, акрамя Хайдегера, у сваім жыцці не чыталі. Ну, яшчэ Дэрыду, правда, часам. Постмодернист. Ну, а можа, яшчэ кагосьці з аналітыкаў. Да. Да. А пра твае праблемы яны нават з пагардаю ставяцца, бо якія ж гэта праблемы, калі Дэрыда пра іх не пісаў. І таму разбурыць Парыж — гэта не пра Монмартр і это самое, Эйфелеву башню. Гэта пра тое, што тут пісаў Акудович. Калі я казаў, што Масква павінна быць разбураная, это таму, што мы павінны жыць сваім розумам, а не маскоўскім. І так далей. Да? І таму і філасофія таксама. Да таго часу, пакуль мы будзем працягваць быць, не ведаю, марксістамі, кім там яшчэ, экзістэнцыялістамі, там, фенаменолагамі і так далей, у нас не будзе філасофіі. І не толькі філасофіі, а і мыслення ў краіне не будзе. І мы як былі калоніяй, залежнай ад іншых, ну, жылі чужым розумам, так і будзем жыць чужым розумам. Да таго часу, пакуль так будзе адбывацца, пакуль у нас не паўстане самастойнае, сувереннае, незалежнае мысленне, якое аформіцца ў філасофію, а чаму это павінна аформіцца ў філасофію? Бо тады это можна будзе выкладаць ва універсітэтах. Тады толькі. А сёння я не ведаю, што там выкладаецца і што там увогуле можна выкладаць. Вось такое разважанне. Ну а пасля філасофіі ёсць і будзе метадалогія. Ужо ёсць. Вышка. Ну, я толькі скажу, што я вельмі люблю Уладзіміра Мацкевіча і як бы, тое, што ён робіць, хаця мы заўсёды спрачаемся і не згодныя. Да. То есть я, конечно, не згодны, но што філасофія пачынаецца з практычных праблемаў. Але з іншага боку я прыгадываю, як Сакрат блукаў на кірмашы і пачынаў пытацца, як бы, там, прадаўцоў, як бы, ці ён разумее, што такое, чым ён займаецца. Да? Так таксама магчыма. Добра. Калі яшчэ будуць нейкія каментары ці адносіны, стаўленні да таго, што да, то у вас ёсць самая апошняя, за апошняя магчымасць. Сказаў, вот, прыгадваючы таго ж Валянціна Акудовіча, які таксама не называе сябе філосафам, ён гаворыць пра мысленне, мысляр, да, як бы, і ён ішоў адваротна ад літаратуры да філасофіі. Ён скончыў літінстытут, і ён сам для сябе прыдумаў філасофію, якая займаецца дзіцячымі пытаннямі, як ён называе гэта, пра сэнс быцця, як бы, пра яго самога. То есть, і вот піша тэкст там «Мяне няма», роздумы на руінах чалавека, альбо «Разбурыць Парыж». То есть ён не бярэ, ну, вот нейкую модную, дысцыплінарную праблематыку, там, прафесійную філасофію, але ён проста напоўніцу аддаецца таму зместу, які мусіць быць прадуманы. То есть вот яго штосьці захапляе, ён любіць казаць, што поўны як яйка, да, вот чымсьці. І вот калі ўжо ён, калі гэтая скарлупіння ўнутры разрываецца, ён ужо поўны як яйка, Ён піша тэкст. Калі там вот столькі, то не дачакаецеся ад яго нічога. І гэта вот таксама тып мыслення, якое паўстае, магчыма, пасля філасофіі і якое вельмі важна. Добра. Апошняя рэпліка яшчэ. Можна таксама не Это апошні хай застанецца. Ігар, я нават ведаю чароўнае слова такія, волшебные слова, якія запускаюць паўстанне новай філасофіі. Ну, амаль тое, амаль тое, што ты пра Акудовіча кажаш, да? Толькі гэтыя слова належаць Марксу і у тэзісах пра Фейербаха. Все предшествующие философы ошибались. Вот когда с полной уверенностью кто-то может это сказать, то с этого момента он может начинать что-то делать похожее на философию. Может не получиться, конечно, но если такого сказать нельзя, все остальное долдонство. Добра, апошнюю рэпліку даю Міхасю Баярыну, які таксама, відаць, скажа нешта грунтоўна філасофскае. Ну, калі мы кажам канец, так чаго заўгодна насамрэч, там, філасофіі, там, жыцця, там, адразу сумна робіцца, а калі пачатак, то адразу весела. Я такі чалавек пачатку, я радавацца прыемней, чым сумаваць. Я раз там пра што? Пра то, што у меня есть такое вот сваё люстэрка для ўсяго гэтага, такое люстэрка эмоцый. Я думаю пра пачуцці, много пра эмоцыі і, власна, Ігар, як сказаў, пра сувязь філасофіі і універсалізму. Власна, можно так сказать, что вот проблема, пытанне пра то, ці філасофія там у Індыі, ці філасофія ў Кітаі, вырашаецца просто колькі універсалізму, а столькі і філасофіі. Вось. Власна, вот, колькі ёсць такіх жаданняў захапіць усё, пакінуўшы ўсё на месцы, вось, столькі і філасофіі ёсць. Власна, і універсітэт тая самая рэч. Это такая гісторыя сусветнай сквапнасці. Як скрасці ўвесь свет, пакінуўшы ўсё там, дзе ёсць. Вот, нават слова панятак, это ж канцэпт схоплівання. Як схапіць, забраць і каб за гэта нічога не было. Імя, ну, вот, хапае. Працягнуць увагі санітара. Власна, вот, філасофія як эмоцыя — гэта сквапнасць. Такая сквапнасць з вялікай літары. Вось. Але калі мы паглядзім на тады на гісторыю розных філасофій, як на гісторыю сусветнай сквапнасці, як на, вот, гісторыю розных універсалізмаў, мы можам таксама праз гэта паглядзець і на пытанне канца, пачатку і ўсё гэтай. У нас з'яўляецца такая цэлая такая кітайская грамота для гэтага, такая мадэль Усін, 5 стыхій, которые без конца адна адну знішчаюць, параджаюць. То бок, як эмоцыі. Эмоцыі пастаянна адна адну знішчаюць, параджаюць, і там цэлы космос, цэлы тэатр. І канец, пачатак, там, сум, радасць, толькі адна з вось гэтых актораў в гэтым тэатры, которые там без конца змяняюць себя на сцэне. Власна кажучы, вот канец філасофіі, а што будзе пасля філасофіі? Вот тэатральна вырашаецца вельмі лёгка. Насамрэч, увесь тэатр эмоцый адбываецца паводле пэўных законаў, і калі чалавек сумуе, то абавязкова пасля будзе радавацца. Вось. А калі радуецца, то абавязкова пасля будзе сумаваць і там, вот, пасля гнева абавязкова ідзе расчараванне, напрыклад, сорам там, і іншыя. І я думаю, што, з гэтай перспектывы эмацыянальнай всё вельмі так прадказальна. А з іншага боку, што для мяне, насамрэч, найбольш цікава з гэтай перспектывы, гэта як можа паўстаць беларуская філасофія. Да? То бок, каб яна паўстала, нам патрэбна такая вялікая беларуская сквапнасць. Вот, у нас павінна ўзнікнуць жаданне сваё ўласнае, не чужое, там, еўрапейскае, а сваё жаданне захапіць увесь свет, пакінуўшы всё на месцы. Там, не знаю, захапіць усе іншыя філасофіі, і пры гэтым хай яны там ляжаць, дзе ляжаць. Там, захапіць усю геаграфію, там, палецець на Марс, там, садзіць там бульбу, але можна нікуды пры гэтым не летаць. Тое самае і з універсітэтам. Гэта пытанне вялікай сквапнасці, гэта пытанне вялікай прагі, страсці, власна, толькі ў ёй. То бок нам патрэбна нейкая вялікая беларуская эмоцыя. Каб магла ўзнікнуць свая філасофія, свой універсалізм. Вось. Без гэтага, конечно, прыехаў гаварыць. І менавіта таму я, вот, конечно, называючы сябе філосафам, неяк прыняўшы гэтую назву, зараз неяк падумаў, што сапраўды яна ў гэтым сэнсе апраўданая. Я вот такі носьбіт вялікай беларускай сквапнасці. У пэўным сэнсе ва мне ёсць такі эмацыйны імперыялізм. Ну, мабыць, і ўсё. Дзякуй, Міхась. Ну так, Міхась парадаксальна крышачку разгарнуў, проста, можа, не ўсе ведаюць кантэкст. Як бы Міхась беларускі паэт, мысляр, філосаф, скончыў класічную філалогію, стварыў школу перакладу санскрыту на беларускую мову, перакладчык Бхагавадгіты, Паніні там і куча, куча, куча. І ён так сціпла пра сябе не гаворыць, і цяпер ён далучыўся да каманды філосафаў. У нас столькі няма набыткаў, як у яго аднаго, но тым не менш мы з радасцю яго прымаем. Ён яшчэ вялікі хлус. Заўсёды. Поэтому можна. Мне вельмі праціўна эта філасофія, якую ён выкладае. Але ж пра сквапнасць это ён слушна сказаў. Бо, ствараючы летучы універсітэт, сапраўды мы праяўляем вялікую сквапнасць, і нават такія праціўныя філасофіі, як у Баярына, мы вельмі хочам бачыць у летучым універсітэце. Я бы нават сказаў, што для меня тут важна сам зварот увагі на эмоцыю, потому что звычайна думаю, што мысленне, філасофія — гэта штосьці, ну, такая абсалютная раўнавага, не плакаць, не смяяться, там, але разумець. І філосаф, чалавек, які сядзіць у медытацыі. Вот. Ну, мы ж чытаем Ніцшэ, мы разумеем, што за кожнай філасофіяй стаіць партрэт яе аўтара з усімі, там, як бы, і прагай улады, там, і з усімі эмоцыямі. І філосаф, які не рэфлексуе сваю эмоцыю, не разумее, то есть эмоцыя, літаратары, паэты это ведаюць, это заўсёды вот такі свяцільнік, ліхтар, з якім мы ідзем па рэальнасці. Яна асвятляе нам дарогу яшчэ перад тым, як мы штосьці спрабуем зразумець. То есть яна падказвае нам, яна як бы наш праваднік, вот, ну, з майго досведа ў гэтым свеце, як бы. Ужо потым паўстае разуменне, паняткі, канцэпты, но калі няма вот гэтага ліхтара, калі у тебя няма внутри там вот гэтай прагі, Міхась назваў гэта сквапнасці, ахапіць весь свет, зразумець весь свет, альбо хаця бы самога сябе, то тады, конечно, як бы, нічога не атрымаецца. Дзякуй, Ігар. Я ўжо буду падводзіць нашу сустрэчу да заканчэння. Той апакаліпсіс філасофіі, які спачатку нам анансаваў Ігар, уручную патрохі закаталі назад. І вы маглі пачуць не толькі, чаму для філасофіі сёння не засталося месца, але у выкладзе дзевяці сяброў Оушена, якія назвалі сябе філосафамі, пабачыць, чаму там усё ж такі месцы для яе засталіся. Таму, зноў-такі, каму верыць, гэты выбар вы пакідаеце сабе. На сёння наша сустрэча сканчваецца.